Welcome back, beautiful peoples. Story Collection gi maikaidagi ariba listener amadi anouba listener singi mafamda aina khwaidagi khoidajaba favorite writer amagi wari amaga mukpuduna laksare thoibi laimagi mayekta taruk suba khudol oina puthoksagadoriba thawai mabema mayamgi mafamda khudol tamjari punsidi asani nangi damang lepkini khongpham chetna thajan raba mangla lamada adubu aigi mitki pirangsina karigumba marol thoklamlaba khanglamgani nungsiba karino haiba panthau laman singsi singamda alem laman koksi kokngamda katti katning laidi leijada haijet haikai ta phada taujing haipung phangge tan ngamda punba tana bahaibana hairang marik sungba oi tungi sarep tamjage kairoi lekai mamangda maitai ningthogi asanba manai silungbagi inkhon nungdani piklaba yumdongpok amada sahi kun manga mukta ngairibi masak matau sangkhollabi nupi macha amana nauna phangjaba mapari tompo noksumli ngasi nongmanini si mangha kaya nungai kidabani mapambom su songi kari awaba khudam sangdambu oirigaba wakhal mayam se khanbada tumthabasu yadre mangda musi musina thaliba thangmai mangalda ngahak yenglabatung mangol kasinda ningai dana kulliba hinauduna nong nuksit maraktuda lakna khombagi makholdo taraga masada mipai maphauri tanjadada mapanda mi lakpagi makhol tarai binasu aping aphai tumlambadagi phukhogatli yamna pikpa khonjelda thongdo kokok thilai ise thongse amta hango khonjeldo khangladuna bina thongdo tapna hangdoi tombasu mina tanarakpagum thuna yangna sanglaklaga thongdo phat thengjili ise angang tumkhraba tumkhre kaidauba yaurage nangna adu yamna phingiduna ise matam leitre angangdo pokhatlo yumsida namana sa leiba yadre ibaila aroi kuithaba yaba matang natre ise yamthuna loiselo wada tabada bina masado nikpa amaga loinana pakhatpa phaurai tomba kaino nangna hairisibo nabaibu kaida sakhrage arepadi khangdre adubu satpadi soidre aina khanbada ngasi hayingsigi manungda mapalamda pukhadraba male aikhoina tarambado adumak thokle ngaihaki tungda namana sabu sangba ningthogi manai soidan laklagani haina ringai sairaktuda yumgi ahomada laptakna thangmaigi mangal ama urai bina taha angang du phat pokhatli adubu masa pumbadi siang khaibugum nikle asum naksilakpana mapanda mi mayam janglakpagi sahum phangabada thalamba pododo satmuthatli thokhauba sunangdre tomba masegi manakta praprap sangsenduna mana tongana pura iba dress to pirai ise se aina pura iba phise seselo aduga angangdo segaromdo ontharaga ai saraga thokiba natradi yararoi ibungo nangna kamdauba aigidi araibane ise hana thokina batause haina bina amamba maraktuda nupagi phizoldo sesile azawa phi amana masapumba insilaga thong mayada leptuna leikhre tanjadada mapandagi ayakpa khonjel amana bina amamba maraktuda tombana khummu haina ingi tawrai taye kana oirabano ekhoini ne ningthogi banai ne nakhoi butumdribo o tumdriye phare tomba bu laklambra lei tummi odora o ekhoi mayam lai hayo hoi
Hairaga Bina Tombabu hꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯩ. Tomba nangbu tabro mapanda mi mayam laine. Tomba khonjel khajik semduna ta da khoi lakpiredna ai dinga hak tum tharura male ta haudre. Tomba nang amu sakhibi yarani inang thona ngai horabani ai khoi amu sam horage ta da khoi haujumak laktabi yade hayobra ai di yamna tumninge ngarang su tumdre aduna yumlom da chatlaga kai hak potharuge horen ining thona hanglaga mahakti mayum yokre aduna hayeng nongalaga laklage habi be yaroidra hayeng nongalaga wa kongi hairabadi yagani pana mata taret aduga ta da khoidongina takhelai na sumamaga sida nang nangamgani hairabadi tumjaruro phare tada ai soidana kongjarage soibadi yade ko Tomba soiroi ai ta da hoina haibado soidana kongjage phare satlo nungai na tumuro aduga hayeng mangtamna siko hoi tada asi hairaga mayamdusu mai muthatuna mahai phamthanaduna tumnaba sem sanakre tanjadu lauraga Tombana masibu masaduna mapanda thokhalai mataudo kanasu singnaba yaudana loina lehauri sukna mamlaba ahingduna thamoida maisak puduna mapang kainaraba seklagum managanda angangdu supori pangan solabi maitai sanudo panthung phangkhangda thawai masadubu puduna thorakle khara zatlaga tamhauraba yumdubu amuktang pena yenglamlaga mitlu pirang ihaurai karino aina hauzik tawgadabasibo he ima lamlaima namombu khuzeng paloinana pubiyuko lamjaw konba malakba nahakna ai lambi takpiyu iparit sare pharaga nakhoigi lamban singjage Tausing hairang tamjage singi lairang kalsage hairaga bina mapi ira senduna upai leita lamgi laiba khurumjarai kaina maisa langlabi amu matagi khaksabi thambal mambi maithongdo nungsa thibagi haunabi haksang kayat khudingda humang irik saurai sor phuina honduna nong nungsit maraktuda akiba yauda mangda satpagum sap manakre masagum laba khuinau masadusu tung inarak palepte somda masegi mohusil hauba Tomba nonga laga kari thoklagani khanbada mapukning tanik mi paiba phaurai amuksu zatkhriba masegi khanbada ma laiba yaraktre masindasu soli ahing atheng basida mama masadubu kadhomda satlamgani aibu maninglomdagi thoklaga isegi khongul lirurasira ai satpa yadre karigumba aina satlingai moina khajik ukhibada iseda khudong thiba soidana nangani khanna Tomba sor phuina honduna mi paiba phaurakle haukraba thodo kaya amamamta oina ningsinglakle mana pisak piklingai pinagi mama mapana mabu maza sakna yoklakhiba masei binana manau ama phangjari haiduna kayagi mati luna chana tawbirakhiba numitudagi ngasi phauba mama saklabi masegi laman singi khankhibani wakhalna phumbangnaraba Tomba pina mama masabu mabuk phatraba silungbagi makhutagi karamna kangani khalai maseda yengkhiba mityengduna hene sauningai mahakna masibu athengba ahingsida thadokibasibu sumlibra khalubada masada akiba phaurakle imungduda hangat handa chatuna masinda soli
hꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ? ꯅꯣꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯐꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯆꯦ, ꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯟꯒꯅꯤ? ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ? ꯈꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯤꯔꯛꯏ. ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ. ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯎꯏꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯊꯔꯛꯏ. ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯐꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯀꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯆꯔꯝ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯈꯥꯔꯤꯕ ꯁꯝꯕꯜꯗꯣ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ. ꯆꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯆꯦꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯉꯝ ꯁꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯃꯛꯏ. ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝꯒꯨꯝ ꯃꯊꯥꯗ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯅꯤꯡꯉꯛꯏ. ꯏꯆꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯇꯝꯂꯤꯒꯕ? ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯅꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯆꯦ, ꯅꯥꯎꯄꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯦꯀꯣ. ꯋꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ. ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯁꯣꯝꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯏꯪꯕꯒ ꯋꯥꯕꯒ ꯄꯥꯗꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ. ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯗꯣ ꯋꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯠ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ. ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯤꯅꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ. ꯇꯨꯕꯣꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯒꯦ ꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯀꯨꯜꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯤꯅꯥ ꯍꯤꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ. ꯁꯥꯒꯤ ꯖꯥꯠꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯕꯤꯅꯥ
Thintadana angangdo amuk phat pokhatli aduga khongkap ama ani thangba hawi panthung pham khangdaba khungsat oibana ngabana khamthengkhre mi paiba su phaurakle tanjaduna mi amana kanna selakpagi sahum phaurakpada bina pakhatpa amaga loinana thanglamba khongthangdo chaplepi huinawdusu yam phingna khongai mama maza sokpa yaroi haigum sahumduda sensinkhre binadi masa pumba nikhre sumnaksilakpada nongthangi manganda urai magi khomlang makhak thakiba nungsiraba mokpa tombagi sakphamdo bina ingangakna amuk hana lakani thajarudraba mokpada mamit kupta yengli isegi ibungo nangbu asengba aigi ipadura natraga khoyum laina ima isagi iteng pangi laklibra wase hairaga bina khonjel thokna kaplakle tongbasu nungsiki mang thana selakpana phak he khomba ngamdre mase phangbagi awa nungai marakta mapi iraje duna khonjel dikna khomai ise aine nangki nokpa tombane ise gi khanbada ithanta lai hoba ngamdraduna namana sagi khongul lirakli bane wado tabada bina tomana lai horiba phibamduna ma thajaba ngamdre thajaphamsu thokte mokpagi mathwai mamina mangonda tamnare khalubada masado tapna tapna gyan mangdana laimaida haithare tomba khonglai thuna sensinduna mase bungakpi aduga matam bakta tapna hiphalle ise nangbu tabro aine nangi nokpa tomane nokpa na silliba se nangbu yamna warabro se hogalo hausikti nokpa lagle ise masebu hanna hanna kauba tadrabada angangdo tapna lokthoklaga mana amu pokhatli masebu phaibamnana pamkhatlaga nong nangdaba ukha amada puraklaga makhwangda yeliba phiro tharaga tapna hiphalli tomba asumna laithokpa kanararoi khanduna masegi lawai lephuda sorna hanjin hanjin kamai binasu gyan tamna tapna lakle madu ubada tomba momon tawrei ise nang gyan darabo aine tombane ai bhap tare tomba angangdi aina poriye phare andudi ise amta hogatke matam asibu khayam tengkhrage nongan gadore isebu hogat pangam gadro ngambra yenge asi hairaga bina tapna hogatli mokwana manakta leiramada masado nena tabagi sora masangna hondoktuna wado makha tarai ibungo nangbu maphamsida matau karamna laklibano iseda sengna hayo thokiba thondokto khajingna thairaga ai thanta lehauba ngamdraduna lona selakpane adu ise kabui ningthaugi manakta satoi natra mane nangsu aiga punna leirase adugane tomba na bhaido amuk hanna uba phangaroidra ise kaidobagi uba phangoidoribano se madukona khanarase adu saru nongan gadore chatpa ngambra yengo hairaga tomba masebu sauraga yamna wana lephalle adubu bina ipai hore khong thangba ngamdre tomba kanararoi khaladuna angangda tharaga masebu amu pokhatlaga angangduna mathada setna konsili wang sauraba sabanduna karisu nasungdana chenchat tawraga lae asum lakpana sauraba sinsang pareng amasu laptakna urai nongalamdaigi yahongan ba seklagi makhonsu tarakle
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯆꯦ, ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯞꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ?" "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯉꯉꯥꯟꯅꯕ ꯃꯆꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯐꯤꯗꯣꯛ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯔꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯏꯆꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ." ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯒ ꯎꯐꯩ ꯑꯃꯗ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯅꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯗ ꯆꯣꯛꯊꯔꯕ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯕꯤꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯨꯜꯂꯤ꯫ Story Collection channel asibu like, share, subscribe, comment sungsoi soidana tawbiramo. Soi khilan khiba yawrabasu viewers khudingmak na ngakpiyu.